Neli ta YouTube along me poisa longpo. Hello, Karbi Showdown YouTube family. I hope you are all doing good. Lalo don atum, pini nening arongpiklo, pi pulo nening arong pulote. Paklang po de. Lapilo ho don atum, Google AdSense pin. Tenang, sono ho. Google AdSense pin. Don atum, neli ta YouTube along me poisa longpo. Pini pen ke poisa longpo neli ta lalo. Nang yo don atum, lalo. Neli Google AdSense pin lo. La jongsi dolo te nanglitum poisa longpo, la jongsi ave te poisa longlelo de don atum, lasi laso apot kosonsi chepalong ma. Lapen kosonsi YouTube pen tangka kelong ma, laso alam le pini abang chethan ponnang, lasi kecheng pen kejut nanglang ano de don atum. Lapen laso apot jo, lang pamelo don atum, la arep arep lason do mati la, la tip tip pini lason chit chit chit, tokbor tokbor do mati laso apot, ladak ingsek nangpo, anke laso arlo pin dolo. Ko-an mek throk ni mek pho ni do ladak pin, laso pin hadak berthu nanglang, si la mang nang hadak. Lam te anke verification. Lasi non anke nanglitum aphan nangthanpo la, kosonsi chepalong ma, lapen kosonsi ka-follow nangji ma rule and regulation YouTube along, lalo don atum, lasi kecheng pen kejut nanglang ano, lasi nanglitum ta to, nanglitum ta poisa kamai non, YouTube khuli ra, video upload non, lasi non bai pacheng pina don atum, lasi bolong pele nanglang pamelo don atum de. Mang board along vang la yo, ladak pen explain, nang explain ponpo, nanglitum klardak pen chini ponpo, lasi kecheng pen kejut nanglang de don atum to. Aphrangsi nanglitum ladak ekta box de don atum, example nangthanpo, nanglitum pujipo anke. La ekta box don atum de. Ako lapu ekta box banai chonang de don atum. Lalo don atum. Duita box bong ke de don atum. Anke la duita box along pen nanglitum pilo, la elong papleng nanglang. La elong papleng, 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 papleng pen nanglitum dak papleng tang ateng ke dak damlongpo. Lasi dak kapapleng nangji koson ma, la abang nangthanpo de don atum. Aphrangsi nanglitum dak papleng nangji pilo, subscribe. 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 RIB, subscribe. Dak chepalang non lapen next abang pilo, watch time. Watch time. La duita lo don atum. Lasi dak subscribe along abang kan lo nangke don atum, 100. Ladak abang nanglitum 1000 chepalong nangpo. Lapen watch time along abang nanglitum ko-an hours chepalong, dak abang ke 4000 hours chepalong nangpo de don atum. Nanglitum ladak jongsi chepalonglo pulote nanglitum anke dak damlongpo. Dak. Dak damlongpo don atum. Dak jongsi nanglitum long-etlo te anke dak damlongpo. Anke dak dam-et pen nanglitum ako dak eson klem thu nangpo, anke nanglitum dak damthu longpo anke. Lasi dak kopi pilo keklem nangpo, labang chethanpo nangne don atum. Ladak nanglitum keklem pon nangji pilo, la jongsi nanglitum tanglaplo pulote anke nanglitum next ako abang SMS palem ho, dak option vangpo, ladak option. Laso a-box along a-room he option vang dak. Apply pu vang e. Apply pu, APPLY. Dak apply pu vang. Dak apply pu vanglo te nangtum dak apply along berte anke dak laso box along pilo vangpo, number 1 step do. Number 1 along dak step yes ber nangpo. Ladak nangtum he. Yes pen anke number 2 do e. Number 2 along abang nanglitum ladak Google AdSense. Google AdSense pu pilo don atum. Amo neli nangpaklang, lahei don atum. Laso apot he. Laso AdSense pu Google AdSense pu laso apot bonai nangpo don atum de. Anke nanglitum la 2 along abang ke nanglitum pilo Google AdSense bonai nangpo. Nanglitum ladak la Google AdSense jongsi bonai tanglo pulote anke three step dothupo don atum. Three step along abang pilo don atum, three step along nanglitum hadak revenue dampo. Revenue. Je nanglitum a-channel ha office along send po. La jongsi nanglitum fill up tanglo, la Google AdSense jongsi fill up tanglo pulote nanglitum dak anke revenue send po ha office asor ha, de YouTuber partner atum hadak office atum ha nanglitum dak three along ke option nangpo, revenue pu don atum. Dak revenue nangtum damlo pulote anke latum dak checking po. CHECK. Dak latum checking po de don atum. Dak checking po, dak jongsi checking tang-etlo pulote anke nanglitum aphan nangkelangji pilo, number 1 ke Men's themes pu. Men's themes. Men's theme nang lang dei dontu. Men's themes. La men's themes nang langpo. La nang langdet ateng ke number 2 pilo dontu. Number 2 nang langji. Nanglitum video kopisi ka-upload ma. Nanglitum kopi komat video nang methang video upload ma upload le ma. Lapen ke bang a video along download dun pen ladak nangli channel along upload ma upload le ma pu nang lang lang number 2. Jongsi la lang elan men's themes pu labang pilo nanglitum. Nanglitum men's theme pute video lo dontum lake video jongsi nangtum kekan alo mate kekan upload vet nangpo. Lapen blog pute blog upload vet nangpo. Lapen kopine ke draw lapen kopine kaselam tap pune ladak upload vet nangpo, lahan si pilo men's themes pu. Lasi la nang langpo, la duita nang langpo lapen la komat a video si alang upload ma methang content ma komat content ma si upload po la nang langpo la duita. Lapen 3 along abang ke la nanglitum la 1000 lapen 4000 chokvet ma chokvet ma pu ladak nang langpo dontu. Jongsi la ta chok, la ta chok, la ta chok lote nanglitum ke laso adim chok lote nanglitum ke laso box along pen dak damlongpo dontu. Dei dontu. Dak damlongpo, anke ladak abang ako nanglitum a fill up nangpo dak pa nanglitum. SMS nangpipo halatum je nangli channel monetize etlo, nangli channel monetize etlo, non nangli channel along video along setame poisa longponpo pu nanglitum SMS nangpipo. Anke ladak nanglitum on nangpo hala Chrome along dam pen nanglitum ha desktop site hadak on pen hadak click he, click nangpo anke nanglitum ladak anke hala monetization a option hadak do-i off on pu di, la hadak nangtum on lap nangpo sop a video along ta. Anke nanglitum along, nanglitum a channel along pilo nanglitum channel along ke advertise dopo dontu. Dei. Anke dak advertise dopo, la advertise ko-an ma kedo la along si nanglitum anke dollar longpo. Dak. Anke nanglitum dollar longpo, anke nanglitum poisa kamai longpo. Anke nanglitum ladak dollar along jongsi 10 dollar lelo pulote pilo dontu. 10 dollar lelo pulote nanglitum laso Google AdSense, laso Google AdSense nanglitum dak fill up nangpo ako one step. Ako lo la Google AdSense nanglitum ladak la apply option nanglengpo, la 10 dollar lenglote apply option nanglengpo, anke ladak nangtum fill up thu nangpo. Ladak jongsi nanglitum fill up etlo, nanglitum dei dak dontum arju pame ladak nanglitum address lapen arong, PO lapen ke PS lahai chipidun pame lapen last nanglitum number chipidun ning dontum. Number chipidun ateng ke nangtum la mo dak nanglong a post office nanglitum ha nang deliver thekpo lalo dontum. Lasi pini neli ta la nangli chelo post office lo, lasi chingthum amphilo, neli ta phone number chipidun dei dontum lalo. Lasi jongsi laso pin jongsi nanglitum along nanglengle pulote nanglitum bank along poisa transfer nolo dontum. AdSense pu, laso AdSense along nangtum 100 dollar lengning mati dontum dei, 100 dollar. 100 dollar jongsi lenglo pulote, 100 dollar jongsi nanglitum lenglote bank along poisa transfer ning dontum. Lasi laso pin jongsi ave pulote nangtum 100 dollar le leng sitame bank along transfer nolo. Lalo dontum. Lasi nanglitum la pin abang apply pameno, address chipi pameno, anke nanglitum la nanglengpo, anke la nangleng-etlo ateng ke dak digit, 4 digit me jong 6 te pini 5 ne 6 ne laso digit do, laso digit anke nanglitum hadak Chrome along dam pen hadak fill up nangpo, OTP pu he. Pin he, PIN he. Pin nanglengpo. Laso pin si nanglitum dak fill up non, anke nanglitum longpo dei dontum lalo. Lasi la-an helo dontum, la jongsi nanglitum fill up etlo ateng ke nanglitum la 100 dollar chepaplenglo, la 100 dollar jongsi nanglitum plenglo pulote anke poisa dengphitpo. Ne dontum. Lasi nangtum han neli nangkethanlo, lasi to. Non abang ke. To dontum, neli nang explain laplo, lasi nanglitum buji ma bujije ma. Nanglitum jongsi bujije pulote neli practical pen next video bonai thupo, lasi nang ma nangne ma labang nanglitum comment along thannon. Jongsi nanglitum practical video si nang pulote neli next video bonai thupo, lake non example si neli nanglitum aphan explain phrui chan mati. Lasi next video along abang le practical pen neli video nangbonai pipo. Lapen channel kosonsi kangpui ma, lata nang video nang pulote nanglitum comment along thannon, neli nangselam pipo. Lapen ke laso pins, laso pon ingsek pensi laso arlo pins dolang. Laso adim 5 digit ne pini do, laso a digit ber nanglang haladak fill up nanglang. Lasi laso digit kosonsi fill up ma lata video nangselam pipo. Lasi neli video la kimi lang pulote subscribe non. Lapen ke bell icon theng neli nanglitum aphan nangcherap unji. Lapen ke YouTube arong related a video si neli bonai lasi. To, pini video abang ladaksi pajutkokpo de don atum, lasi bye bye.